La nuit où elle a échangé la part la plus sombre d'elle-même contre un nouveau matin, elle a, sans le savoir, acquis la seule créature capable de l'univers capable de la détruire à jamais. Les souterrains de Lutèce ne dorment jamais, même s'ils font semblant. Les réverbères à gaz vacillent le long des ruelles torsadées, peignant les pavés humides de la couleur des vieux bleus. Très haut au-dessus, la cité céleste d'Aurélia scintille comme des diamants renversés, intouchable, moqueuse. Ici-bas, on commerce ce que le ciel rejette, auréole brisée, cri en bouteille, souvenir dont plus personne ne veut. Et les ombres. Surtout les ombres. Je suis assise au fond de l'étal de Mémérou, capuchon rabattu, comptant les battements de cœur entre deux clients. Je m'appelle Lyra Vos. Il fut un temps où j'étais apprentie auprès du grand illuministe, promise à ma propre tour de cristal. Aujourd'hui je suis une fugitive qui brûle clair de lune pour se réchauffer. Les luminaires m'ont déclaré, touchée par l'ombre, le soir où j'ai refusé qu'ils exécutent une enfant dont l'aura contenait une tache noire. Ils m'ont pris mon titre, mon avenir, ma lumière. Ils n'ont pas pu prendre mon ombre. Jusqu'à ce soir. La voix de Mémé oracle comme des feuilles mortes. Dernier appel, ma fille. Le marché ferme quand l'horloge d'os sonne 13 coups. Vent ou crève de faim. Je regarde le miroir fêlé posé contre une caisse. Mon reflet est pâle, déjà effiloché au bord après trop de nuits sans vrai soleil. Mon ombre sur le mur derrière moi est plus noire qu'elle ne devrait, épaisse comme de l'encre renversée. Elle s'alourdit chaque mois où je refuse de la nourrir de vraie lumière. Bientôt elle m'entraînera dans l'abîme, que je le veuille ou non. Une silhouette encapuchonnée entre dans la lumière du réverbère. Grande. Enveloppée de nuit vivante. Pas de visage visible, seulement une suggestion, pommette capable de couper le verre, bouche courbée comme un mensonge. Quand il parle, l'air se refroidit de 3 degrés. Je veux acheter son ombre, dit-il, voix douce, précise, amusée. Nommez votre prix. Les yeux de Mémérou brillent. 10 000 louis d'auréole et une faveur de la cour du crépuscule. L'étranger penche la tête. Marché conclu. Je ris, un sombris de verre. Vous êtes fous tous les deux. Mon ombre ne vaut pas un sou. Elle est malade. Affamée. Il se tourne vers moi pour la première fois. Sous la capuche, des yeux comme 2 éclipses avalent la lumière. Je ne veux pas une ombre saine, petite voleuse de crépuscule, murmure-t-il. Je veux la vôtre. Un frisson qui n'a rien à voir avec le froid me descend l'échine. Quelque chose d'ancien se déroule dans ma poitrine, le reconnaissant comme la proie reconnaît la forme de sa faim. Mémérou déroule déjà le parchemin du contrat, encre noire qui ondule comme fumée. Signe avec ton sang, petite. Vite, avant qu'il change d'avis. Ma main tremble au-dessus de la plume. 10 000 louis me paieront le passage par la porte céleste, un nouveau nom, une vie où aucun luminaire ne me retrouvera jamais. La liberté. Le soleil. Un avenir. Je pique mon doigt. Le sang tombe, siffle au contact du papier. À l'instant où le contrat se scelle, une douleur blanche et intime me transperce. Mon ombre s'arrache de mes talons avec un bruit de soie déchirée. Je chancelle, agrippé à la table. Quand je relève la tête, l'étranger berce mon ombre dans ses mains gantées comme un oiseau blessé. Elle se tord, tend les bras vers moi, mais ne peut revenir. Il la porte à l'endroit où devrait être son visage et l'aspire. Les ténèbres submergent la ruelle. Les réverbères s'éteignent. Des cris montent et se taisent. Quand la lumière revient, il a disparu. Et sur le mur, peinte avec mon ombre volée, des mots qui me font plier les genoux, je porterai ta mort avec élégance, Lyra Vos. À très bientôt. Ton futur meurtrier. On dit que quand on perd son ombre, on perd le droit d'être oublié. J'ai appris à quel point c'est vrai 3 nuits plus tard. J'ai dépensé chaque louis du paiement de l'étranger pour une chambre à l'auberge du Carillon Creux, un établissement suspendu entre les souterrains et le ciel comme une araignée au fil. Les murs sont des miroirs tournés vers l'intérieur, les clients ne voient qu'eux-mêmes, jamais les autres. Parfait pour les fugitifs. Effroyable pour dormir. Ce soir, les miroirs saignent. Un liquide noir suinte du verre, forme des flaques sur le parquet, écrit mon nom encore et encore d'une écriture qui est la mienne mais plus froide.
Lyravos. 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 Les lettres se tortillent comme des vers d'ombre puis s'enfoncent dans le bois sans laisser de traces. Seule reste l'odeur de tombe d'hiver. Je serre le poignard de pierre de lune que j'ai pris à l'étal de Mémérou, paiement pour son silence, et recule vers la fenêtre. 30 étages de vide entre moi et la ruelle. Pas d'échappatoire là non plus. La température chute. Le givre fleurit sur les carreaux. Une forme sort du plus grand miroir comme si l'argent était de l'eau. D'abord une main gantée de nuit, puis une épaule, puis tout le reste. Le même manteau, la même absence de visage, sauf que maintenant je vois la vérité, il n'a pas de visage parce que mon ombre le porte. Ma silhouette s'étire sur ses traits comme un masque de crépuscule vivant, ma propre bouche courbée en un sourire que je n'ai jamais porté. Il penche la tête, m'observe comme un chirurgien étudie un cœur encore battant sur la table. Tu as fui, constate-t-il, voix assez douce pour couper. J'espérais au moins une semaine de panique délicieuse avant que tu tentes le ciel. Je brandis le poignard. La pierre de lune flamboie, avide de chair d'ombre. Approche et je t'offrirai un sourire que tu garderas éternellement. Il rit, bas, sincère, surpris, comme s'il avait oublié la grammaire du rire. Toujours à te battre avec la lumière, petite voleuse? Comme c'est charmant. Il lève une main. La lame de pierre de lune noircit, des veines d'ombre courent le métal jusqu'à ce qu'il s'effrite en cendres entre mes doigts. Je suis désarmée. Je ne me suis jamais sentie aussi dangereuse. Qui es-tu? Demandai-je. Ma voix ne tremble pas. Bien. Les noms sont lourds, répond-il. J'ai abandonné le mien il y a des siècles quand je suis devenue la main gauche du roi. On m'appelle désormais le Seigneur Spectre, ou la lame d'éclipse, ou simplement la dette. Mais toi. Son masque d'ombre ondule, me renvoie mes propres yeux terrifiés et furieux, tu peux m'appeler comme tu veux, jusqu'à l'instant où je te tuerai. La pièce vacille. Je me rattrape au montant du lit. Pourquoi acheter mon ombre si tu ne veux que ma mort? Parce que, il s'approche, le givre suit ses bottes comme un chien fidèle, ton ombre est la seule chose capable de franchir la dernière porte du royaume de la faim. Et j'ai rendez-vous là-bas que je retarde depuis 700 ans. Toi, Lyravos, est ma clé. Ma laisse. Mon compte à rebours. Il tend la main. Je tressaille, mais il ne frappe pas. Ses doigts gantés écartent délicatement une mèche de mon visage avec une tendresse impossible. Je ne te tuerai pas ce soir, murmure-t-il. Ni demain. Ni aucun jour où il te restera encore de la lumière à perdre. J'attendrai que tu sois à nouveau radieuse, que chaque rayon que tu as volé au ciel chante sous ta peau. Et alors? Son pouce effleure ma lèvre inférieure, le contact brûle plus froid que la glace, je te viderai jusqu'à la dernière goutte, et ta mort ouvrira la porte que je fus forgée pour franchir. Mon cœur tambourine. Je déteste qu'ils l'entendent si fort. Tu aurais pu la prendre au marché, dis-je. Pourquoi ce jeu? Son masque d'ombre sourit de mon propre sourire, lent et terrible. Parce que j'ai été seule très longtemps, petite voleuse. Et la solitude est une lame plus affûtée que toutes celles que je porte. Je veux savoir quel goût tu auras quand tu auras cessé d'avoir peur. Je veux regarder l'espoir pourrir en toi jour après jour jusqu'à ce que tu me supplies de poser mes lèvres sur ta gorge par miséricorde. Il se penche jusqu'à ce que ces mots soient soufflés directement contre mon pouls. Et je recouvre toujours mes dettes, lentement. Puis il disparaît, avalé par les miroirs. Le givre fond. Les lettres saignantes s'effacent. Mais sur l'oreiller repose une rose noire faite de mon ombre, pétale déjà repliée comme un poing. Dessous, un mot d'une écriture que je ne connais pas et pourtant reconnais par cœur. Dors bien, Lyra. Demain la chasse commence pour de bon. Je ne dors pas. Je fuis à la première lueur livide de l'aube, quand même les souterrains font semblant d'être cléments. Il n'y a plus qu'un seul endroit où une fille sans ombre peut se cacher, la cathédrale d'Os, une cathédrale engloutie plus ancienne que la cité céleste, à moitié noyée dans l'eau noire et les vieux péchés. Les prêtres y ont échangé leur nom contre le silence il y a des siècles, ils ne demanderont pas le mien. Je descends l'escalier en spirale taillée dans les côtes d'un léviathan mort depuis longtemps, jusqu'à ce que l'air goûte les fins du monde. Des cierges de graisse humaine vacillent dans des niches en forme de bouche hurlante.
Mes pas résonnent trop fort, sans ombre, la cathédrale me prend déjà pour un fantôme. J'atteins presque le cloître quand l'eau ondule derrière moi. Il est simplement là, debout jusqu'aux chevilles dans la nef inondée, manteau flottant comme de l'encre répandue. Une clarté lunaire qui n'a rien à faire si profond sous terre coule de ses épaules. Prévisible, soupire-t-il, presque affectueux. Tout le monde finit par courir vers les seins noyés. Je recule jusqu'à ce que mon dos heurte un pilier sculpté de séraphins pleureurs. Tu ne peux pas me tuer ici. La cathédrale est consacrée. Même les monstres ont des règles. Il sourit avec ma bouche volée. Consacrée à qui, petite voleuse ? Les dieux ont abandonné cet endroit quand ils ont compris que les mortels prient plus fort la peur. Il lève une main. Une chaîne de nuit solide se déroule de sa paume, maillon forgé d'ombres compressées, chacun gravé d'un instant de ma vie, la nuit où j'ai perdu mon apprentissage, l'enfant que je n'ai pas pu sauver, la marque qu'ils ont brûlée entre mes omoplates. La chaîne chante en s'allongeant, affamée. Arrête de m'appeler voleuse, grondai-je. J'ai vendu ce qui m'appartenait. Vraiment ? Il avance, l'eau n'ose pas toucher ses bottes. Tu as vendu ce que tu croyais t'appartenir. Mais les ombres ne sont jamais vraiment possédées. Elles sont prêtées par l'obscurité entre les étoiles. Et moi ? La chaîne s'enroule autour de son poignet comme un serpent caressant, je suis cette obscurité qui te l'avait prêtée. La chaîne fuse plus vite que la pensée. Je me tords, mais elle boucle mon cou avec la douceur d'un amant, assez froide pour marquer. Pas serrée, juste assez pour me rappeler que je suis prise. Un collier. Je griffe. Mes doigts traversent la nuit vivante. Reste tranquille, murmure-t-il, soudain tout près. Ça ne fera mal que si tu te débats. Les maillons se réchauffent contre ma peau, presque tendre, battant au rythme d'un cœur qui n'est pas le mien. Je le sens dans le métal, des siècles d'attente, un chagrin si vaste qu'il s'est calcifié en cruauté, une blessure jamais refermée parce que la lame tourne encore. Qu'est-ce que c'est, soufflai-je. Un lien, répond-il contre mon oreille, souffle givre et cloche funèbre. Ton ombre est en moi désormais. Une partie de toi aussi. Cette chaîne n'est que l'honnêteté rendue visible. Un rire brisé m'échappe, furieux. Tu as acheté un arrêt de mort et tu l'as transformé en bijou. Romantique. Son masque d'ombre vacille, l'espace d'un battement je vois quelque chose de brut dessous, des yeux couleur d'éclipse, anciens et épuisés. Le romantisme est un luxe mortel, dit-il doucement. Je n'ai que la nécessité. Et la nécessité exige que tu respires encore jusqu'à la lune d'équinoxe. 93 nuits. Le royaume de la fin s'ouvrira un seul battement de cœur. Je passerai, vêtu de ta mort comme d'un manteau. D'ici là. Il effleure le collier d'un doigt. Il se resserre d'un cran, avertissement et promesse. Tu appartiens à l'obscurité. Je crache à l'endroit où devrait être son visage. La salive gèle en l'air et retombe en neige noire. Il attrape Flocon sur sa langue, le savoure comme un grand cru. Délicieux, dit-il. J'aurai plaisir à t'apprendre les bonnes manières. Puis il disparaît entre deux battements de cils, emportant toutes les flammes des cierges. Je m'effondre à genoux dans la nef inondée. La chaîne pèse rien et tout à la fois. Quand je la touche, je le sens, une présence vaste et froide levée entre mes côtes comme fumée. Et sous le froid, autre chose, un frisson. Pas vraiment de la peur. Une faim. Pas de ma mort. De ma lumière. Je pose mon front contre la pierre mouillée et ris jusqu'à goûter le sang. 93 nuits. Que le monstre vienne. J'ai toujours été doué pour survivre dans le noir. Je n'aurais jamais cru que le noir puisse être aussi beau. Il ne me poursuit plus pendant 9 nuits. À la place, il me déplace. Un instant je suis recroquevillé sur une paillasse de paille dans la cathédrale d'os, comptant les battements de cœur comme des grains de chapelet. L'instant suivant, le collier se resserre, le monde se plie comme du papier mouillé, et je tombe vers le haut dans un froid sans étoiles. J'atterris à 4 pattes sur du marbre noir veiné d'argent. L'air sent la myrrhe et le sang ancien. Au-dessus de moi, une voûte de ciel nocturne vivant tourne lentement, constellations qui saignent les unes dans les autres. Pas de torchers. Pas de fenêtres.
Seule une lumière sorcière pâle qui monte du sol comme un souffle. Son palais. Il se tient en haut d'un escalier taillé dans un seul bloc d'obsidienne, comme s'il m'attendait depuis toujours. Le manteau a disparu. À sa place, un long manteau de plumes de minuit qui chuchote quand il bouge. Mon masque d'ombre colle encore à son visage, mais il est plus fin, presque transparent. Dessous, je devine des pommettes tranchantes, une bouche faite pour la cruauté et les confessions, des yeux qui ont oublié la miséricorde. « Bienvenue chez toi, Lyra, dit-il. Je me relève lentement. Le collier vibre contre ma gorge, ravi d'être revenu dans la maison de son maître. « Tu m'as kidnappé à travers un trou dans le monde, dis-je. C'est nouveau. » Je me suis impatienté, répond-il. Se cacher m'ennuie. Et la lune d'équinoxe est gourmande. Elle te veut plus près. Il descend les marches. Chaque pas laisse une empreinte de givre qui fleurit en rose noir. Quand il m'atteint, il ne s'arrête pas. Il tourne autour de moi, prédateur qui évalue une proie qui commence à montrer les crocs. Tu es plus mince, constate-t-il. La cathédrale te nourrissait de mensonges et de fumée de cierge. Ici tu mangeras de la lumière d'étoiles et des regrets. Je relève le menton. Et si je refuse? Les roses sous ses pieds s'enflamment d'un feu froid. Alors le collier se nourrira pour moi. Il est très persuasif. Il s'arrête derrière moi. Je sens son souffle sur ma nuque, lent, délibéré. Tu me hais, murmure-t-il, presque tendre. Bien. La haine est honnête. La haine fait battre le cœur. Ses doigts effleurent la marque entre mes omoplates, le sceau des luminaires brûlés le soir où ils m'ont chassé. Le contact est léger comme une plume, pourtant je sursaute comme si on me marquait à nouveau. Ils t'ont condamné à mort, dit-il. Je ne fais que venir encaisser. Je pivote, poing dirigé vers sa mâchoire. Il attrape mon poignet sans regarder, os qui craque dans sa prise. Toujours à te battre avec la lumière, murmure-t-il, reprenant ses mots de l'auberge. Quand apprendras-tu que l'obscurité se bat plus salement? Il me lâche pour poser 2 doigts sous mon menton, forçant mon regard vers le haut. Pour la première fois le masque d'ombre se détache complètement. Je oublie de respirer. Il est beau comme une guillotine, parfait, inévitable, fait pour les fins. Peau comme clair de lune sur acier. Cheveux noirs comme l'instant avant la chute. Et les yeux, anciennes éclipses cerclées de feu argent. Je le hais encore plus pour ça. Mieux, dit-il en lisant mon visage. Maintenant tu vois ce qui va te tuer. Ça aide à se rendre. Je souris avec trop de dents. Je ne me rends pas. J'endure. Quelque chose passe sur son visage, trop rapide pour être nommé. Respect? Amusement? Douleur? Il se détourne brusquement. Viens. Le palais lui obéit. Les murs s'écartent comme des rideaux de théâtre. Des couloirs se déroulent. Nous traversons des galeries d'aurore captives dans du cristal, des bibliothèques où les livres hurlent quand on les ouvre, une serre où des roses poussent avec des dents humaines. Partout, des serviteurs d'ombre vivantes s'inclinent, sans visage, sans voix. Ils ne me touchent plus, mais le collier tire doucement, guide. Enfin nous nous arrêtons devant une porte d'argent battue. Mon nom y est gravé en lettres qui saignent lentement de la lumière d'étoiles. Ta prison, dit-il. Ou ton sanctuaire. La différence tient à l'attitude. La porte s'ouvre sur une chambre ronde. Un lit drapé de nuit. Une fenêtre qui montre l'univers en rotation. Des livres. Une harpe aux cordes de clair de lune. Tout est beau et inutile. J'entre. La porte commence à se refermer. 92 nuits, dit-il depuis le seuil. Fais de beaux rêves, Lyra. Je rêverai certainement de toi. La porte se scelle. Je suis seule. Je m'approche de la fenêtre. Dehors, des galaxies tournoient comme des plaies lentes. Je pose ma paume contre la vitre. Elle est chaude. Et quelque part dans le palais, quelque chose qui fut peut-être un cœur répond d'un unique battement douloureux. Il ne vient pas pendant cette nuit. Il envoie le silence, épais, délibéré, cruel. Le palais me nourrit. Des plateaux apparaissent dans des trappes invisibles l'instant d'avant,
figues noires qui ont le goût des étés d'enfance que je n'ai jamais eus, vin couleur sang artériel mais qui sent le château d'Yquem, pain tiède comme peau vivante. Chaque bouchée est parfaite. Chaque gorgée trahison. Mon corps guérit, s'arrondit, rayonne. Le collier boit l'excédent de lumière et s'alourdit, glouton. Je déteste à quelle vitesse j'arrête de sursauter devant les miroirs. La 8e nuit, la porte s'ouvre sans bruit. Il est là, encadré de lumière d'étoiles, manteau déboutonné, gorge nue. Le masque d'ombre a complètement disparu, il n'a plus besoin de se cacher derrière mon visage. Il a l'air fatigué comme les montagnes sont fatiguées, ancien, inévitable, fissuré par des tempêtes oubliées. J'ai décidé de t'éduquer, dit-il. Éduquer, répétai-je. C'est ainsi qu'on appelle l'emprisonnement maintenant ? Il entre. La porte se referme. Nous sommes seuls avec l'univers qui nous regarde par la fenêtre. Tu as vendu ton ombre parce que tu croyais que la lumière était la survie, dit-il. Je vais te prouver le contraire. Il lève une main. La pièce s'assombrit jusqu'à ce que nous soyons les seuls éclairés, deux silhouettes taillées dans la même obscurité. Leçon première, murmure-t-il. L'obscurité n'est pas l'absence. C'est mémoire. L'air s'épaissit. Soudain j'ai 5 ans, caché sous le bureau du grand illuministe pendant que le conseil vote pour brûler l'enfant touché par l'ombre. Je sens la fumée de cierge et la terreur. J'entends mon propre petit cœur. Je vacille. Il me rattrape avant que je tombe, prise à la fois brutale et prudente. Ressens, souffle-t-il contre ma tempe. Souviens-toi pourquoi tu l'es et plus que tu ne me hais. La mémoire change. J'ai 17 ans, marqué au fer, je hurle tandis que le seau brûle ma chair. La douleur est neuve, intime. Des larmes brûlent mes joues. Il me tient pendant tout le temps, immobile, monolithe qui absorbe mes tremblements. Quand la vision s'efface, je suis à genoux. Il s'agenouille avec moi, doigt dans mes cheveux. Bien, dit-il doucement. La haine est carburant. Garde-la allumée. Je lève les yeux. Ses yeux trop près, éclipse cerclée d'argent qui m'avale. Pourquoi faire ça ? Ma voix est rauque. Parce que, répond-il, quand viendra le moment de choisir entre ta lumière et ma liberté, je veux que le choix fasse mal. Il se relève, me relève avec lui. Le collier chante, satisfait. Leçon 2 demain, dit-il, et il part. Je ne dors pas. Je reste à la fenêtre à regarder mourir les étoiles jusqu'à ce que mes yeux brûlent. Quelque part dans le palais, je l'entends faire les 100 pas. Encore et encore. Comme une bête qui se souvient soudain qu'elle est en cage. Les nuits suivantes sont une litanie de tourments déguisés en cours. Il me montre la chute des royaumes en gouttes de pluie de sang sur le plafond. Il me fait goûter le dernier soupir d'un Dieu qui choisit la miséricorde et fut anéanti pour cela. Il me force à revivre chaque fois où j'étais petite et impuissante, puis reste debout pendant que je rage, pleure et supplie les souvenirs de s'arrêter. Chaque fois il me rattrape quand je me brise. Chaque fois ses mains restent un peu plus longtemps. À la 30e nuit, je ne sais plus très bien qui est l'élève. Cette nuit-là il me trouve dans la serre aux roses dentées. Je saigne du poignet là où l'une m'a mordillé, regardant le sang perler comme rubis sur peau pâle. Il apparaît sans bruit. Tu apprends, dit-il, voix rauque. Vraiment ? Je lève mon poignet. Ou je saigne simplement plus joliment pour toi ? Il prend ma main. Lentement, délibérément, porte la plaie à sa bouche. Sa langue suit la coupure. Le piquant devient chaleur. La chaleur devient quelque chose de pire. Quand il s'écarte, la blessure a disparu. Reste seulement sa salive, argent comme clair d'étoile. Leçon 30, souffle-t-il. Douleur et plaisir parlent la même langue quand on la parle assez longtemps. Je devrais reculer. Je me penche vers lui. Nos bouches sont à un souffle l'une de l'autre quand le collier brûle soudain de froid, punition. Il tressaille le premier, recule, grands yeux qui pourraient être de la peur. Pas encore, dit-il, à moi ou à lui-même, je ne sais plus. Il disparaît au milieu d'un pas, me laissant tremblante parmi les roses. Cette nuit-là je rêve de lui pour la première fois. Dans le rêve il n'a ni nom ni visage, seulement des mains qui tremblent quand elles me touchent,
et une voix rauque, désespérée, « Ne me sauve pas, Lyra. Quoi que tu fasses, ne me sauve pas. » Je me réveille en sursaut, le collier battant comme un second cœur. Il reste 51 nuits. Je touche mon poignet guéri. La peau se souvient de sa langue. Je déteste à quel point c'est tendre. Il reste 51 nuits quand le palais commence à mourir. Cela commence par les étoiles du plafond, une à une elles s'éteignent, laissant des plaies noires. Les couloirs oublient leur forme, les murs pleurent larmes d'argent lentes. Les roses dentées perdent leurs pétales d'un seul coup, révélant des épines qui pleurent plus sombres que le sang. Il ne vient plus. 9 jours je erre dans les salles en décomposition en appelant un nom qu'il ne m'a jamais donné. Ma voix me revient brisée et moqueuse. Le collier est muet, faire froid au lieu de nuit vivante. Je devrais me réjouir, la laisse se relâche. Au lieu de cela la panique me griffe la gorge. La 10e nuit je le trouve dans la salle du trône qui n'existait pas avant. La salle est immense, faite des os de constellations mortes. Un trône de verre noir s'élève au centre, fendu au milieu comme un cœur brisé. Il est assis voûté, coude sur genou, tête basse. Les plumes de son manteau jonchent le sol, se dissolvent en cendres. Il a l'air mortel. Cette pensée m'effraie plus que n'importe quel monstre. Je m'arrête à 10 pas, que se passe-t-il? Il ne lève pas la tête. La porte se souvient que je suis en retard. Elle est impatiente. Sa voix est soit déchirée. Je ne l'ai jamais entendu si petit. Je fais un pas. Un autre. Le collier brûle un avertissement, mais plus faible. Tu as acheté mon ombre pour ouvrir le royaume de la faim, dis-je. Alors ouvre-le. Un rire amer, épuisé. Je l'ai acheté pour garder la porte fermée un tour de roue de plus. Chaque siècle je trouve une porteuse de lumière assez folle pour vendre son obscurité. Je la bois, je retarde l'inévitable. 700 ans de temps volé. Il lève enfin les yeux. Ses yeux sont presque humains maintenant, cerclés de rouge d'étoiles non versées. Ta lumière est trop forte, Lyra. Elle me brûle de l'intérieur. La confession flotte entre nous comme une lame. Je devrais fuir. Le palais s'effondre, les portes s'élébaillent sur la nuit brute. Je pourrais passer et ne jamais revenir. Au lieu de cela je m'avance jusqu'à me tenir entre ses genoux. Il me regarde, méfiant, animal blessé qui attend le coup fatal. Je tends la main. Lentement. Lui laissant toutes les chances de m'arrêter. Il ne le fait pas. Mes doigts touchent sa joue. Peau brûlante de fièvre, tremblante. Tu as menti, soufflai-je. Tu ne veux pas mourir. Tu veux être pardonné. Un frisson le traverse. Le pardon est une indulgence mortelle. J'ai perdu ce droit quand je suis devenue la clé. Alors pourquoi me garder en vie? Mon pouce suit l'arête de sa pommette. Pourquoi les leçons? Pourquoi cette faim qui n'est pas de la faim? Ses mains montent, planent à ma taille, peur de se poser. Parce que, dit-il, la voix qui se brise sur le mot, pour la première fois en 7 siècles, je voulais que quelqu'un voie l'homme et non le monstre. Et je voulais, ses doigts se posent enfin, légers comme plumes, tremblants, je voulais que cette personne choisisse quand même le monstre. La salle du trône tremble. Une fissure s'ouvre au plafond, le vent du vide hurle. Je sens la porte tirer sur lui, sur nous, affamés. 51 nuits sont devenues des instants. Je pourrais le laisser partir. Le laisser entrer dans le royaume de la faim et refermer la porte à jamais. Le monde serait plus sûr. Je serais libre. Au lieu de cela j'enlace mes doigts dans ses cheveux. Alors laisse-moi choisir, dis-je. Et je l'embrasse. Pas doucement. Pas tendrement. Une revendication. Il pousse un son comme une chose ancienne qui se brise et me rend mon baiser comme si j'étais le premier lever de soleil après un hiver sans fin. Main qui agrippe, désespérée, révérencieuse. Dents qui effleurent ma lèvre inférieure, tirant lumière d'étoile au lieu de sang. Le collier fond entre nous, maillons qui se dissolvent en ombre tiède et s'enroulent autour de nos mains jointes comme un serment. Quand nous nous écartons, front collé, souffle court, le palais a cessé de mourir. Les étoiles se rallument au-dessus, hésitantes, émerveillées. Il pose son front contre le mien. Mon nom,
souffle-t-il, voix rauque, est Kael. J'avais oublié son goût. Kael, répétai-je, et cela sonne comme miséricorde. Il ferme les yeux comme si le mot était à la fois douleur et salut. Dehors, la porte hurle, niée encore une fois. Dedans, deux choses brisées se tiennent dans l'obscurité tremblante et, pour la première fois en 700 ans, l'espoir est l'arme la plus dangereuse. La lune d'équinoxe se lève rouge sang, gonflée, impatiente. Elle arrache le royaume de la faim comme une plaie dans le ciel. Du plus haut balcon du palais à demi restauré, nous regardons la déchirure s'élargir, bord cautérisé par des cris de lumière d'étoiles. En bas, les souterrains de Lutèce et Aurélia se taisent, même les dieux retiennent leur souffle. Kael est derrière moi, bras légèrement autour de ma taille, peur que je me dissolve s'il serre trop fort. Il est chaud maintenant. Presque humain. Le dernier morceau de mon ombre l'a quitté et est revenu à moi, faible mais obstiné, collé à mes talons comme une enfant qui s'est trop éloignée et rentre changée. Le collier a disparu. À sa place, une fine cicatrice d'argent cercle ma gorge, son nom écrit dans une langue plus vieille que le chagrin. Ils viendront te chercher, dit-il dans mes cheveux. Les luminaires. La cité céleste. Tous ceux qui craignent ce que nous avons fait ce soir. Repousser encore la porte est trahison contre l'ordre défunt. Je me retourne dans ses bras. Qu'il vienne. Son sourire est petit, de travers, d'une jeunesse déchirante. Tu brûlerais le monde pour un monstre. Je le brûlerais avec lui, corrigeai-je. Il m'embrasse une fois, doucement, émerveillé, comme s'il ne croyait toujours pas que je suis réel. Puis il recule, manteau de plumes de minuit qui se redresse, mais plus léger, bordé d'aube. Un dernier choix, petite voleuse, dit-il. Pars. Vis au soleil. Je tiendrai la porte seule jusqu'à ce qu'elle me prenne. Où? Il tend la main. Reste avec moi. Scellons la déchirure de nos deux vies. Le royaume de la faim se refermera à jamais, mais nous deviendrons son nouveau verrou. Ni mort. Ni renaissance. Seulement nous deux, gardant l'obscurité d'avaler tout, jusqu'à ce que les étoiles elles-mêmes vieillissent et oublient comment brûler. Je regarde le ciel. La plaie pulse, affamée. Je pense à chaque lumière que j'ai essayé de sauver et perdue. Je pense à l'enfant qu'ils ont brûlé. Je pense à Kael à genoux dans un palais mourant, me suppliant de ne pas le sauver. Je prends sa main. Nos doigts s'entrelacent. Lumière et ombre s'entremêlent jusqu'à ce qu'aucune ne puisse exister sans l'autre. Le palais s'élève autour de nous, marbre et os d'étoiles, se replie en ailes de nuit et ailes d'aube. Nous faisons un pas du balcon dans la déchirure. Il n'y a pas de douleur. Seulement le silence soudain, impossible, d'un univers qui se souvient comment respirer. Nous devenons la porte. Nous devenons la clé. Nous devenons le silence après le dernier cri et avant le premier chant d'oiseau. Et quelque part, très loin en bas, une fille sans ombre lève les yeux vers un ciel qui ne tombera plus jamais et murmure. Merci. Des siècles plus tard, les voyageurs sur la route céleste parlent encore de la constellation nouvelle. Deux figures enlacées, l'une ailée de nuit, l'autre ailée d'aube, verrouillées dans une étreinte éternelle à travers la moitié du ciel. Leurs cœurs battent une fois tous les 1000 ans, lents, délibérés patients. Quand le battement vient, chaque ombre au monde s'allonge d'un souffle, et chaque lumière flamboie plus fort, comme si elle se souvenait qu'elle est aimée. On enseigne aux enfants que la cicatrice autour du cou de la figure ailée d'aube n'est pas une blessure, mais une promesse. Les vieux érudits discutent, châtiment ou salut? Les amants savent mieux. Par certaines nuits, quand le vent sent la myrrhe et les roses noires, une femme sans ombre et un homme qui en eut trop autrefois marchent main jointe dans les rues vides des villes endormies. Ils ne parlent jamais. Ils se tiennent simplement la main et regardent les mortels trébucher vers le bonheur fragile qu'ils peuvent voler avant l'aube. Parfois la femme rit, doucement incrédule, de rien. Parfois l'homme pose ses lèvres sur la cicatrice d'argent de sa gorge et murmure un nom que les étoiles ont presque oublié. Lyra. Kael. Et le monde, l'espace d'un battement de cœur, est insupportablement, magnifiquement doux. Puis il rentre dans le ciel, verrou et clé, monstre et voleuse, lumière et ombre, et la porte tient. L'éternité, après tout, n'est qu'un autre mot pourtant que nous vivrons tous les deux.